Makkuniro dibina untuk membaca Al-Quran. Napalani Al-Qurangnge, napala toni barasanji. Kesyukuran. Malah di lapat itu engka pangurusu haji itarukku to. Terri pangolo kioloku kekeliruannya. Yang lebih lagi engka to imang itarukku to. Imang itarukku to. Ka maga tosi, makkeda nacalle binena. Ya, tadi RT. Jadi perlu cedde, kita melihat bagaimana di dalam ini mengawasi anak-anak kita, utamanya pembacaan ayat suci Al-Quran. Terkenang alena Pak Suwati. Jadi, kewajiban orang tua, haqqul walidi ala waladihi. Kewajibanna tomatoa lokka ri anakna engka tellu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin namanya tawa surga. Tapi menurut maraja saddatta bali berselekku dari kodini seng anakta mangaji, tetep koni serralaka. Engka tellu uttayang datang, wajib ibali. Kalau tidak, pasti kita berdosa. Engka to yang mekkoreng, engka to naloreng ipassureng sadda. Pertama, naloreng yang mekkoreng narekko engkalingai pembacaan ayat suci Al-Quran. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Narekko ibaca Akorangnge, engkaki padecengi parengkalingatta, ammekkoki. Namaseki Puang Allah Ta'ala. Iyana perlu apalagi lor pada ini maneng. Utamana ri idi to mappabbottingnge. To engka hadere. Narekko engka botting, ibaca Akorangnge, napatosi natiwi buah-buahna, minumanna, lokka ri tabunna. Iya. Madosaki. Iya, utama dia ro, ya, saya kalau memberikan ceramah tau Ampareng, patudang ya tiolo. Ya, ibaca Akorangnge, na tau manre, berarti menre tekanan darah. Karena itu pelarangannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, wajib ibali narekko mabbere sellengngi. Sukku nalolongi barakka. Yang ketiga, ibaliwi narekko salawa. Jadi negara de, kadang-kadang tidak memperhatikan. De gaga parenta naparenta Puang Allah Ta'ala lao ri atanna, alena pugau yolo, napa naparenta lao kekuatanna. Sempajangnge naparenta Puang Allah Ta'ala, tapi de nassempajang Puang Allah Ta'ala. Sekke'e, semua de napugai Puang Allah Ta'ala, tapi salawa'e. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Majeppunna Puang Allah Ta'ala, massalawa, nennia malaikatna massalawa lokka ri ale malebbina nabitta. Nappa nolli atanna, "Ya ayyuhalladzina amanu, sininna atakku, sallu alaihi wa sallimu taslima." Engkako massalawa, mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yase alebbirenna salawa'e lao ri Nabitta na iya suju'e lokka ri malaika'e. Parentana Puang Allah Ta'ala, "Usjudu li Adama." Malaika'ku, suju ko ku Adam. Puang Allah Ta'ala dia suju. Tapi salawa'e, alhamdulillah. Ini pasamareng, nigi-nigi tau ibaca salawa'e, na de nassalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakennai atunang temmaka-maka. Ragima anfu rajulin, mirasa congko-congko inge'na seddie rupa tau, ai lahiqahu dhullun, natuju atunang temmaka-maka, idza dzukirtu alayya, narekko irampe-rampe asekku lokka ri alena, walam yusalli, na de nassalawa lokka ri iya. Alhamdulillah, saya rasakan manfaatnya. Betul-betul saya hayati persis 1 bulan ini. Saya mendapatkan merupakan musibah, ujian dari Allah. Mobil saya bersama dengan istri saya dan anak saya dua terjun ke sawah. Iya, betul, palari otoku, teppa matinro ka de sedding. Kami ku galungnge napa ka mainga. Iya, maccurita ka ro beneku ku sampikku. Ka de gaga tu aga-aga masam, anu, loka sedding macceppa-ceppa. Iya, pabelana baru tama, nakkedi, de gaga utiwi, Pak, waseng ero to mappabottingnge, engka mamatu aga-aga nalangi. Jawa suargi ngerangi. Jadi kau cepat-cepat batu aloka lo pare-pare. Akhirnya terjadi musibah yang luar biasa. Apakah ilalenna otoe, satu pun yang keluar darah tidak ada. Berkat selawat. Yang cerita otoku lengan-lengan mau riase banna. Pammasena Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah, besoknya saya langsung ceramah di Kabupaten Sidrap. Makkeda tauwe aja na mapparero to Pak Ustaz. Maka magalak-galak maka je seddingi, tapi ai, metau ka sedding ampa-ampa tolino. Ya, akhirnya, walena anakku, palari anak oto, palari, alhamdulillah. Hari Sabtu saya peringatan Maulid di Soppeng. Malam Minggu saya takziah di Parepare. Balik, siangnya beri nasihat perkawinan jam 9 di Kabupaten Soppeng. Berangkat ke Kabupaten Barru, jam 2 saya berikan ceramah. Setelah selesai ceramah, balik kuniro monro, terjadi peristiwa yang sangat-sangat syukuri dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aja tallupaiwi salawat apapun. Doa sepanjang apapun, sekhusyuk apapun doa yang kita ucapkan, kalau tidak dibuka dengan selawat, Allah tidak akan menerima doa kita itu sendiri. Inilah barangkali merupakan contoh kepada kita semua, mamuare'i iyawe gau'na ale malebbina Ustaz Suwardi bersama dengan istri dan seluruh keluarga mendapatkan berkah dari Allah dan saya mendapatkan kehormatan. Lebih ni sebelum mendaftar. Iya. Dena paja ma SMS pada toha wita remaja. Iya, baru aja tahu nggak taruh SMS nah. Mapparengngerang kasi. Iya, iya, saya undang aku. Takziah di Kabupaten Soppeng dan takziah juga di Kota Makassar. Dan hari ini, iko massama maneng wettunna. Saya perusahakan nasaba metta-metta di mendaftar. 1445 tahun yang lalu. Najaji iyawe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iya engkae riala sara untuk mapparengngerangi ajajianna. Alena Puang Allah Ta'ala sendiri mammaulu. Apalagi di atanna. Tegai. Pertama, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam puasa Senin Kamis. Dia peringati hari Senin karena itu adalah hari kelahirannya. Begitu pentingnya kelahiranna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur." Napassuki pole pettangnge nalokka ri tajengnge. Ada orang yang bertanya, apakah memang wettunna de najaji Nabitta, de meto ga mata esso matappa? De meto ga uleng maccaya? Jawabnya ada. Tapi magi nariasengngi mapettang, nasaba tania linona mapettang, atinna mapettang. Karena ia tidak memiliki iman dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ku ati mapettang, semua bisa terjadi. Iya ku linota mapettang, kadang-kadang bisa pakai lampu. Ta coba di kayak male contoh. Narekko lokkaki masiji e. Mega sandala lenya. Magi mapettangngi atinna. Macakka lampue. Panitia biasa narekko uleng ramalangngi, nataro lampu yase'na pintue. Sarekkuammengngi aja nasala pasang, tolloke mattarawe, tolloke majjuma. Tapi napucakka-cakkana lampue, narekko ati mapette, insya Allah, massandala Japangngi lokka masijie, massandala karti lesu. Mapettangngi atinna. Iya, saya punya pengalaman, Pak. Saya diundang di Timika, Papua. Nuzulul Quran di Masjid Al Azhar. Iya. Iyaro wettu sibawaka mamakna, makkeda selle-selle sandalata, Pak. Pak, loki makkapala luttu. Iya, kampona topa lolokai, terpaksa loka ka melli sandala. Sandala baru. Upakeni. Putar-putar sandala aku macua. Sisenna wenniwi, elokana maccarama Nuzulul Quran di Masjid Al Azhar yang tiga tingkat di Timika, Papua. Engka panitiana. Katu sandalana anre gurutta e, tiwi ku bolana Pak Imam. Pak iyaro masiji engka perumahanna Pak Imam. Makkarakai laleng atiku, salamani sandala baru. Artinya setelah saya selesai ceramah, Nuzulul Quran, ennoni, sisenna lokkai remaja malai, makkeda, "De'gaga sandala'na gurutta. Kalabu itu sandala baru." Masih iya, ramalang topi. Ipassala topa. Magi mapettang atinna. Engka pole pallawangenna ro panitia, akkutanangngi nomoro sandala'na gurutta. Lokka aja na, kamu, sandala'ku, kan di, taliwe sirita, Puang. Lokkani nasuro malai. Natiwireng sandala tellu. Maka kanale di cillenni. Tempat tellu pasellena. Iya. Maka dikasih sandala aku, di mana nalanya sandala aku toh. Iya. Subuh saya pergi di Masjid Agung Timika. Ceramah subuh. Iya. Ceramah subuh sampai memimpin salat Isya, sampai memimpin salat duha. Berdoa, sisenna masuk, lennye si sandalaku. La ilaha illallah. Maka ka, ittaku maccenne-cenne ku Sulawesi Selatan. Dina lennye sandalaku, magi na kumlihe Timika. Engka to mate-mate. Maka mete selleng, engka selleng ke Pak Kiai, narekko engka to panrita tama kampongnge, nala barakkai sandalana. Iya, tersenna maka, gana tau belleki. Kenapa mapettang itu? Iya nih, nangka lima nabina Nabitta 1445 tahun yang lalu. Insya Allah, dengan adanya peringatan Maulid ini, alena Puang Allah Ta'ala mapparingerangi ri lalenna Korangnge. Kira-kira demi nakkeda ri ayati. Alena Puang Allah Ta'ala. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ade'ga pada mitai pekkuge gau'na Puangmu lokka ri pasukan bergajah yang namanya Abraha yang ingin meruntuhkan Ka'bah, meratakan dengan tanah, karena ia tidak senang melihat orang datang menyembah di Ka'bah itu sendiri. Dia mengambil beberapa gajah. Ini asalnya surat Al-Fil, surah gajah. Alena, nenena Nabitta sudah tidak mampu dan tidak ada lagi yang bisa mengatakan Ka'bah akan selamat karena kekuatannya raja yang sangat zalim. Tapi Allah di atas segala-galanya, gangkanna secara tiba-tiba, wa arsala alaihim tairan ababil. Seketika itu, secara tiba-tiba, tappa engka nautus Puang Allah Ta'ala manu'-manu', tarmihim bihijaratin. Iyaro manu'-manu'e riasengngi ababil, tania wale. Ababil. Aga kewajibanna iyaro? Apa tugasnya? Burung. Tarmihim bihijaratin min sijil. Gangkanna nameccuangi tana-tana mapellae, ka asfin ma'kul, gangkanna sebbo olina gajae, Pada daddo pura nanre ulle. Jadi, ko tau mere tanah kan hakku tanangnge. Tegi monro, merah tanahnya itu akibat bergelimpangan gajah pada waktu itu. Ini terjadi pada tanggal 12 Rabiul Awal, kuni monro jaji ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang kesemuanya saya hormati dan banggakan. Wettunna ijajiang ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabaca ilalenna barasanjie, wettunna melo ijajiang ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nautusi Puang Allah Ta'ala dua makkunrai pole ku suruga. Asia wa Maryam. Pangulutta Asia nennia Maryam, iyanaro taranai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna, ya, wa utiyat ummuhu fil manami. Iyaro wettu melo'na najajiang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pangulutta Aminah engka malaika nautus Puang Allah Ta'ala. Ya Aminah, innaki qad hamalti bi sayyidil alamin. Majeppunna iyatu engkae ri paremanammu, iyanatu melo riakka pemimpin daripada semua nabi dan rasul. Wasammihi Muhammad. Narekko jaji matu anakmu, werengngi aseng Muhammad. 124 sebbu nabi nautus Puang Allah Ta'ala, baru ada manusia yang diberikan nama Muhammad, ale malebbina mani Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya, pasabareng Nabitta karena Muhammad orang yang terpuji dan dipuji. De'na gaga tau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam taita kegare ini pappujinna umma'e lokka ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, loni tama ulung meraje, mammaulu mufi. Pappujinna. Dan memang tidak ada waktu. Iya, ko engka to makkeda de'na wedding ko mammaulu narekko tania Rabiul Awal, itu sudah bid'ah. Karena memang tidak ada waktu yang ditentukan kapan dan di mana pun. Iya, iyana di mana keselamatan iya we barasanji. Salah seorang raja yang sangat-sangat zalim mengadakan pesta pora atas kelahirannya anaknya, ulang tahunnya anaknya putri. Akhirnya dia mengadakan perburuhan. Naolli manengngi tauwe rennung sappa olokolo karena meriahnya dan perintah raja. Akhirnya apa yang terjadi? Mattengngangi bergolak orang mencari binatang, tak tahu iyaro salah satu dari antara peserta rengngengnge naleppui anakna arungnge. Mati seketika. Akhirnya raja memerintahkan, "Hentikan kegiatan. Iga puna anakku? Alanga makkokkoe, loka eksekusi, loka cecca-ceccai, marenni pana iya labue." Karena ia berkuasa. Akhirnya pasukannya, raja yang sangat zalim, menjemput salah seorang pemuda. Sudah dipersiapkan, mau dipancung. Tapi aga kajadian? Wettunna menre iyaro toloppongi anakna datue, teppalennyei caina datue. Lennyei caina arungnge. Gangkana ia mengatakan, "Hari ini saya tidak bisa mengeksekusi pemuda ini. Kembalikan." Diparisui. Semua orang merasa heran. Berlanjut, punya berlanjut, nengngarasi anakna. Perintah, panggil pemuda itu. Yollisi, tapi apa yang terjadi? Bukan disambut dengan marah, tapi disambut dengan senyum. Ya, beru-beru. Padesi memang. Dia sengaja jadi. Luar biasa kejadian. Tidak pernah sebelumnya terjadi seperti itu. Karena ia sangat kuat. Yang ketiga, sudah dipersiapkan Loka moli paimeng, lo napatterui jama-jamakku. Tapi sisenna lettu, matterui nakaddo iyaro pemudae, gangkanna napatudakku kadera akuasangenna. Pauang makkokkoe, de mujoppa bawang, de gaga ri olona, kecuali saya akan melaksanakan kehendak saya. Namagi na iko, narekko witako, teppa manyameng nyawaku mitako. Aga napau? De gaga laing upake, sangadinna passalawaka lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawa, na de najaji riolo. Gangkanna mabbere sayembara berhadiah. Nigi-nigi wedding susungngi pau-pau malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulai dari awal dilahirkan sampai pada matinya, saya akan berikan kekuasaan di tempat saya ini. Akhirnya diberikanlah sayembara berhadiah. Hadiahnya sangat luar biasa. Siapa yang pertama keluar menjadi pemenang pertama adalah Ja'far Al-Barasanji. Iyanatu idi mana makkokkoe. Samanna seddi de nasukku apa bottingetta narekko de to mabbarasanji. Samanna de nasukku sedding enre ke bolata narekko de to mabbarasanji. Pak Bupati narekko yakkai mancaji bupati, wenni-wenni Juma mabbarasanji. Nolli ulamae. Ibacangi barasanji magi barakka'na iyawe salawa'e naloringi Pak di bola. Makkokkoe kita he. Iyana parellu apparengngerangeng. Nasaba seakan-akan nalami pelengkap. Iya. Engka pura molika ko Soppeng. Iya naloro pakawingi anakna. Iya to naloro mabbere nasihat perkawinan. 2 bulan sebelum acaranya. Sisenna mawi ni wettunna, engkani mattelepon. Tegi gurutta. Kebetulan wettue engka ka ku Pinrang. Makkeda upanna lesu gurutta, ka insya Allah, lesu maka matu koruingi, bakkala ka. Loka mesi runtu gurutta, ka aja na purani ucata. Makkeda de engka perlu apa lentu Pak Kiai. Akhirnya lettu ka bolae, ya, jam-jam 3, engkani maro loka ku bolaku mallebine. Pak Kiai, bajani tu acaraku. Ka iye, purani ucata, iyana lesuang. Makkeda engka manengngi sumpuloloe pole luar daerah, engka manengngi, idi nakkutanang. Utamana iyaro pole Balikpapan, idi nasappa. Natanaika. Makkeda iga baja, makkeda alena. Alena naga molli baca barasanjimmu. Aka idena pato sibuk. Maka de muateppe seddiku maka ko sibuk. Iya Balikpapan, wekka tellu ka mappabotting, wekka tellu olli gurutta bacana barasanjiku. Isi kampong ko ikuan kanyam kamoli. Iya Pak Kiai, eloka kasi jaka weddingi idi baca-baca barasanji, ka tette siaga. Maka di pura Pak Panitia, alena Bapak Camat. Penasehat, iyaro barasanji, iya kubure massempajang assara ibacani. Karena tudang penni ko tu he, makkeda mapake pendapatna Pak Ustaz e. Iya kuwenni pi ibaca barasanji, naganggi paddomengnge. Ini Pak Sellengnge. Utamana makkunrai mega-mega ki ko. Iya aja tosi na iko makke mayoka tu. Silalona mujemme yasi mattui ton mayokan. Ya biasa oroane matengga lesu bola, makkokkoe makkunrai tosi matengga lesu bola. Yang lebih sangat menyedihkan. Engka ima, Pak, uppanna mappayoker dolo ke mabbarasanji. Yu'dzuna Allah wa Rasulah. Pada mena rekko lele-kele Puang Allah Ta'ala dan surona. La'anahumullahu. Ditanda-tanda ri Puang Allah Ta'ala fid dunya, ri lino. Nennia ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Wa a'adda lahum adzaban muhina. Iwerengi paccallang kaminang matuna. Saya pengalaman, Pak. Mega ladde baru-baru ini, utamanya di daerah saya. Iya. Engkani tama tauwe la tudang penni na bage memeng ni kadera. Iya. Dera ganong re tudang tauwe. Akhirnya terjadilah kerancuan yang seperti ini. Makkuniro. Teppa matti bainena. Ajinna. Dia macakko pasualia. Iko to massappai. Agi-agi malangi. Paddomimu. Dia macai. Tapi aja mapasale anre gurutta. Makanya aja mau pisema. Jadi mau tu. Iya. Terpaksa ka. Mulai sa, napake mabbarsani Pak Kiai. Iyaro wettu saya dari Sidrap, sudah maghrib, kuka batu-batu baru riawa. Pura maccarama antara maghrib dengan isya, matteruka mendidi wanre. Tappa makkeda penala bola, alangi ranta-ranta gurutta. Makanya kalau nanti kepakan wekka dua naik. Lolo metona ranta-ranta, lolo metona anre. Matteru paleppa ke bola Soppeng, kae anre, loka-loka botting. Matteruna tama maruani, engkani hadiahna paddomengnge, kulkas, televisi, kompor gas. Yasi'na mejangnge. Kahebana. Siseko tama matteru, teppa engka maneng matteke wane tendae. Pak Ustaz, ende numbaca barasanjie, pammulana na cappa'na muala. Saya manusia biasa, Pak. Teppa mafattang atikku, mafattang mataku, de ujaji menre bola. Lesuka mali otoku, paya moto palari oto. Matteruka tama bolae, makkai kasi keluarga, bagi tu magatti lesu, nasi lolo tu menre. De unnu, mammekko ka. Matteruka lo kalewu. Iya tu abineku, Pak, Bu. Narekko lesuka newa ka ada de mate mammekko to tu. Pak, kata betul makkunrai, lesu lakkai na poso ni, la ilaha illallah, na pappadi jassai ku yase na ranjang. Pole tega ko. Maneka ko matengnga lesu. Nakkeda, "Mama, leppang bolana wa beddu." Nakkeda, "Aga mupugau?" Nakkeda, "Minung-minunga kopi." Nakkeda, "Aja mubelle-belle kapa. Namo maga wissetto." Maga pale makkutana le cilaka. Namo maga wissetto. Iya. Iya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka na terlambat lesu. Karena tidak ada komunikasi seperti ini. Gangkanna mette Nabitta nagetto tanganna ciceng, degaga mennu, mabbere selleng degaga mennu, matteru lewu Nabitta ki olona pintunna. Nalukka surubanna, nainappa lewu ki olona pintunna. Malaleng wenni pangulutta Khadijah. Moto ittimpai tanganna, "La ilaha illallah," engka Nabitta kasi lewu ki olona pintunna. Terri pangulutta Khadijah, "Addampengenna ya Abal Qasim." De usedding makkeda engkaki addampengekka de, tania salah, tania idi salah, iya meto salah. Iya terlambat lesu. Matteru tama maccurita Nabitta kere, "Iya Rasulullah, ammekkoni lokkani matinro, upatongi matekko, baji pi naccuritangnga." Matinaro, pangulutta Khadijah memberikan merupakan penghargaan kepada suaminya. Iyaro wettue tappangke maro mallebine marana. Iya meloi pakawing. Matteru menre ke bolae. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Masukni keluargae. Tigi gurutta, makkai-kai ki laleng. Keluarga. Matteru newa ka majama. Naboli makku. Addampengenga gurutta kasi. Addampengenga. Tania gauku iya we gau. De ulesu. Narekko de nalokka ku bola, bolaku gurutta. Iya, iya tu, Pak. Mancaji imang, iya ku mupalece na mainga na. Pak, kata tu imang. Jadi palece pada manganra. Engka mapakkero. Tapi di aku, Penrang. Iya. Karena pale jokka moto na. Makanya aja na nangoto gurutta, ku di otoku menre. Kade, siladde si ko watu mantara ka. Terpaksa joppana, labe liolo, nantara. Kasi mette ku dewana tenda kare. Wah, Pak gelli-gelli to Pak Ustaz. Utarima sibawa madeceng. Emelena mabarasanji, upammulaiwi. Olli punnana bola. Ollina ga Pak Haji, ollina Ibu Haji. Duduk di samping saya. De'na ga pada-pada pa atunang. Narekko yolli imatta mabbarasanji, imangnge baca barasanji, punnana bola, paddomena naurusu. Pajamani mabbarasanji, tidak ada artinya. Olli, patudang, makkasi ya. Wah, lo tosi pabbottingi gurutta, ka tudang ya. Iya tu pakku baca barasanji, de ubaca narekko de'ga punnana bola. Magai, adda'i wal mustami'ina syarikani fil ijabah. Na iya to mabbaca parellau doang, makkongsi sibawa tau engkae marengkalinga atarimangenna ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Akhirnya, upamulai ini walai aljanna, ubettuangiwi. Iya. Nappa upuro ku katteku, nalani walamma tamma. Nalagu toi di katteku, pa hadiahna paddomengnge kulkas. Tapi itu saddanna. Narapi nuraya tala lausana berdiri. Malai pada-pada denre asyraka. Saya umumkan, bapak-bapak yang ada di bawah tenda, utamanya yang ada di atas rumah, semua berdiri. Kita akan menyambut ruhnya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu mana? Ubacani wali ya. طلع البدر علينا مرحبا، مرحبا، يا مرحبا. Makanya punala bola, hehe. Tettoni gurutta, bagi-bagi ni amplop. Tettoni kero anakna, la ujunni amplop iya yolo nalokkai, Pak, iya to siapa gawa. Wah, nalaga kantokku, makkapeddenna waje tennitai. Parakkanna barasagi lolongenni amplop. Pammasena Puang Allah Ta'ala, pura ubaca parellona, uwettuangi si. Makkada laleng atiku, nappa mo tu mattajeng paddomeng. Iya, iya to si kuasa. Iya. Pura iyaro baca barasagi, manre ni, depa nanre paddomeng. Iya. Na bagi-bagi ni kaddo. Iya, nalana kaddo, nalatona otti, otti bonyo. Na sesena barongko. Ati ini, loka ko, ko antara ni parewaku, kehebatna Puang, tema pabbotting, insya Allah, ketemu tu pasti dekamu nah. Iya, pura wantara, lisu na ku bolae. Iyaro iya, Pak, mesti ka gonci bolo tiwi. Pak, mari pada yolona 12. Ugoncingi bolae, tama, kadi bineku kasi mangoro matinro. Cocok-cocok na iya lokka majjenne, Pak, depo pura massempajang Isa. Pura ka massempajang Isa, ulurung wajukku, nappa ka cocok-cocok leu seddena. Palena matinro iya matekko. Sikumaro mabbaca-bacaku, tappa giling tinro makkaddao. Ka paseddi ko ma, matekko apa ka? Makanya, aga hadiahna paddomengnge kakae kulkas. Tapi insya Allah, katoma iya passidakaku. Makanya siaga lise'na. Makkutana kasi bedeku. Ka depo mitai. Iya. Sisenna subuh, lokkana mappasempajang subuh, pura mappasempajang subuh berdoa, lokkana tudang-tudang ke televisi menonton. Kadi keluargae, kepa, loka pasae, ya, age elingangi. Maka ka wettero elingang bukkang. Pacina-cina ka seddi mare bukkang. Maka tiba di duita he. Karena lo kan malai, kata gatu ku samperangi. Tamani kasi beneku malai. Tentu siki monriku, denennu, kahe. Matanre semalam ke pasae, kare. Dene genna iya linga bukkang. La ilaha illallah. Iya, nah. Ya, sesuatu yang sangat-sangat kita diharapkan akan terjadi. Kenapa? Alebbirenna barasanji ibaca, nasarekkuammengngi na engka appalang malebbi-lebbi ilolongang, marilah kita senantiasa memelihara al-barasanji yang telah mendapatkan keselamatan, lao idi maneng umma'na ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang ini sekilas peringatan Maulid yang kita laksanakan pada siang hari ini, yang sangat saya fokuskan adalah syukur atas syukuran terjadinya anak kita telah berhasil menghafal Al-Quran 30 juz. Takkajenna kipa nama-nama ini. Siaga otakna anakta Khalik. 661 ayat, engka maneng ko otakna. Luar biasa. Jampi makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uppanna-uppanna engka tomatoa mapalai Akorangnge, pemmali tama ranaka. Karena semua orang yang menghafal Al-Quran, pasti ia mendapatkan prioritas utama untuk memasuki pintu surganya. Yolona iya to mate syahid. Yes. Alena anakta baca Al-Quran. Disuruh halik, kamu menghafal Al-Quran 30 juz, tamat surga. Langsung ia masuk karena perintahnya Allah kepada Ridwan. Tapi anakta Halike, ini terutama surga. Monro ku pintu. Tettong. Makanya Puang Allah Ta'ala, Ridwan, magi na cattama. Maka dia lo tama Puang narekko de'ga to pajajian. Yo, di to pajajian yang dua. Iya. Baru ia masuk menikmati pintu surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demi tu wedding makkeda, Bu, Pak, taroni pakkapala anakku, aja na wassempajang. Istiladde renrengi. Ya. Dan inilah yang pertama harus kita laksanakan. Alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyatakan semasa hidupnya 14 abad yang lalu, kita Indonesia ini merasa bangga. Islam yang terbanyak di dunia adalah Islamnya Indonesia. Jamaah haji yang terbanyak di dunia adalah jamaah hajinya Indonesia. Tapi pelanggaran keagamaan yang terbanyak di dunia juga di Indonesia. Bukan menutup kemungkinan Islam akan terbalik menjadi minoritas. Sama dengan negara-negara lain. Negara Spanyol, Pak, 900-na taung mapparenta sellengnge. Mulai di pangkat yang serendah-rendahnya sampai pangkat yang setinggi-tingginya dipangku oleh umat Islam. Tapi setelah menjelang 900 tahun, maka Islam sudah terbalik. Masjid yang terbesar dulu di dunia adalah Masjid Hamra. Tapi sekarang sudah tidak ditempati lagi salat. Kenapa? Terganti rezimnya. Akhirnya masjid tinggal hanya nama sendiri. Yang napoada Nabitta, Pak. Sayati zamanun ala ummati. Engka to matu nengka seddi wettu napole ummakku. Narekko melo lennye sellengnge ilalenna iyatu kampongnge. Leo ilennye ilalenna iyatu kampongnge. Tapi ini sellengnge ke Indonesia insya Allah, Pak. Barengngi lennye sellengnge. Magi idi sellengnge ko Indonesia, narekko engka melo muja-ujai Nabitta, yolo majjallo parinutto pai na iya paimeng. Itu hebatna sellengnge ko Indonesia. Na ala mate, tega tona ala mate na dulu massempajangngi. Iya. Tapi ciri yang pertama di Indonesia sudah mencapai angka 70% remaja-remaja kita yang sudah dia tahu baca tulis Al-Quran. 70%. Waktunya peristiwa Ahok. Taisseng Ahok. Iya. Diduga menodai surah Al-Maidah. Iya. Engka selleng tanai aga metero yasengnge surah Al-Maidah. Mekka pitu ni menre Makkah. Jadi nisseng baca Quran ni. Iya. Akhirnya apa yang terjadi? Pengacaranya Ahok mengatakan, kalau Ahok dianggap menodai surah Al-Maidah, ia memang bukan Islam, tapi mega selleng lebih pakatune akoranna na iya jama-jaman. Napakatune akoranna. Akhirnya apa yang terjadi? Setelah Sekjen Majelis Ulama Indonesia mengatakan, remaja-remaja kita di Indonesia ini sudah mencapai angka 70% yang sudah tidak tahu baca tulis Al-Quran, termasuk Kabupaten Pinrang. Ya Pinrang riolo, Pak. Wettunna pupa ale malebbina Bapak Andi Nawir bersama dengan Pak Tarenreng, luar biasa, Pak, remaja-remaja masjid di Kabupaten Pinrang. Saya sendiri sudah menjelang waktu barangkali 50 tahun saya selalu di Kabupaten Pinrang. Tidak ada calon-calon bupati. Kalau ingin menjadi bupati, mesti naolli kadduangi, palebba-lebbangi decenna. Termasuk alena bupati te, ya. Berapa kali saya buka puasa di sini, memberikan ceramah, de gaga lai sangadinna alebbirenna dan hebatnya remaja-remaja masjid. Tidak ada satu pun kegiatan keagamaan di Kabupaten Pinrang kecuali disponsori oleh majelis, oleh remaja masjid. Bukan masjid dia pakai undang-undang. Ya. Peringatan Maulid Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilaksanakan oleh remaja-remaja masjid dan pegawai syara. Ya, maka kue de' na gaga. Pacenne-cenne ka de' na gaga remaja, lennye' maneng remaja. Magi nasolangi sabu-sabu dan busa-busa. Nasolangi pipo, nasolangi Samson. Iya. Bulan Maulid ini saya beri ceramah di Rutan, Kabupaten Soppeng. 137 lise'na rumah tahanan di Kabupaten Soppeng, saya tanya kepada rapatnya, 70% adalah remaja-remaja kita. Yang menghuni semua di bawah umur ada. Maka lennye' ni masa depanna remajata akibat kurangnya peranan kedua orang tua terhadap pendidikan lingkungan keluarga. Tapi engka pole ri pallawangenna iyaro polisi. Matterru ka majjama na boli makku. Sukkuru ka pakkiai, tamakku maneng ku tarungkui. Kai. Manengka sukkuru pattama ku tarungkue. Ka magai, maka ita menengi de wattama ku attarungkunge, de sisa wissengi mangaji. Pakku dia dibina untuk membaca Al-Quran. Napalani Al-Qurangnge, napala toni barasanji, kesyukuran. Malah di lapat itu engka pangurusu haji itarungku to. Terri pangolo kioloku kekeliruannya. Yang lebih lagi engka to imang itarungku to. Imang itarungku to. Ka maga tosi, makkeda nacalle binena. Ya, tadi, jadi perlu cedde, kita melihat bagaimana di dalam ini mengawasi anak-anak kita, utamanya pembacaan ayat suci Al-Quran. Terkenang alena Pak Suwardi. Jadi, kewajiban orang tua, haqqul walidi ala waladihi. Kewajibanna tomatoa lokka ri anakna engka tellu. Yang pertama, ayyuhsina ismahu, werengngi aseng anakmu makessing-kessingnge bettuanna, weddingngi sicocok bettuanna asenna sibawa ampe kedona. Tadi kata, Nabitta Muhammad toripoji, Idris orang yang cerdas, Ibrahim to mallabu-labu. Semua cocok dengan arti namanya. Dia aja na sembarangan iwereng aseng anakta. Iya. Dia na paling di toriolota, agi-agi kajajakku ambo'na, ya tapa nalangi aseng anakna. Lokka sompe anakna, ne mana benena, alani aseng kada aseng la sompe. Iya, malah pengalaman saya, Pak, di Kabupaten Wajo. Kawin di Kabupaten Bone. Andi Bilqis, saya diundang memberikan ceramah. Iya, to pakawing. Iya. Wettunna welu pakawing utanai ini. Ka iga asenna iyae? Nakkeda Andi Yoker. Iya, pole Wajo Sengkang, pabbalu. Ka pikkugi pattepunna wirengngi aseng, makkeda bakkuni riolo patta Pak Ustaz, pattengngangngi ma Yoker na jaji iyawe. Ipodangi makkeda aseng bawani la Yoker. Ya to, dalam mancaji Andi Yoker. Iya, pakawinni Andi Yoker, abbakkele na to pajajianna Andi Bilqis, upakawi ko musompa sikue. Utarimani. Iya. De metta, de nagenna sitaung. Engka si anakna, engka si tomatoanna menre ku pesantrengnge. Pesantren Gupi Salotungo, Kabupaten Soppeng, saya selaku pemimpin di situ. Engka markasi mammotoro, dena HP. Sukkuruka Puang, jaji maneng atatta, ka atanna Puang. Idi pemenasa, lokka baca-bacangi barasanjinna. Ka uppanna, pakai wettunna bawa gurutta. Akhirnya, saya berikan waktu pada waktu itu, purani ero ubaca barasanji, engka berre silitere, nataroi kertasa tellu. Kita berini aseng atatta Puang, ka atanna Puang Allah Ta'ala. Ka mappakki he. Mega-ega ni suro malang aseng anakna, nappa nasedding ka mariji wereng aseng. Maka dede, idi meto pulurung niateng idi pakawing di to malang aseng. Maka mappakki he. Iya tu werengngi aseng ananae, nalorengngi Puang Allah Ta'ala, ipasicocok bettuanna asenna sibawa bettuanna asenna anakna karena paket. Namanya Ma'ruf Amin. Ma'ruf dikenal, Amin diterima. Karena Mardud asenna amboku, iya ada tarogi. Ma'ruf dikenal, Mardud tapi ditolak. Iyana ya, manettu marinye seddi wereng aseng anakna. Pak anakna ya aseng Adi Yoker. Jadi sekali ini mani bawang, kakak, ya ku cocok ya asenna anakta ya, iwerenni aseng Andi Kartu Yoker. Iya, si cocok, Pak. Tapi saya lemah bagi, Bu. Sila lono ko. Dia turun meta. Sampai sebelah pagi. Iya. Ini lagi barangkali tanya itu nak kata tapi. Iya. Ini yang pertama, ayyusna isma. Yang kedua, wa yu'allimuhumul kitaba, intinya. Wajib mupagguru anakmu mangaji. Uppanna na engka tomatoa. De nakkena leppa-leppa ilila pagguru anakna mangaji. De namelo mongkosori anakna wedding nesseng baca Korangnge, nalulu mate, pimmali tama suruga. Genna amalana napake tama suruga. Hajjina wekka pitu, umrana wekka 11. Ya engka tadi Pak Kusidra. Wekka siaga di menre umrah Pak Haji. Lakkai kena de gaga corona Pak Ustaz, wekka 50 nak seddi. Iya, pengurus haji itu ya, Rong. Iya. Nah, mungkin nanti setelah ia mau menikmati, udkhuluha, tama surga karena amalnya, poleni anakna. Ya Rabbi, anta ahkamul hakimin. Engkau hakim yang seadil-adilnya. Aku minta keadilan. De ulo tama naraka, amboku tama surga. Saya tidak seperti ini seandainya bukan ulah orang tua saya. Makkeda iga metto ji asenna ambo'mu, makkeda Haji Amala. Itulah Haji Amala tu. Terpaksa yolli Haji Amala. Haji Amala, anakmu ya, kayak anakku yang pertama. Ku Amerika nala dottoro'na. Anakku yang kedua, ku Jepang nala dottoro'na. Anakku yang ketiga, ku tanah Cina. Tellu anakna napassikola, ku maneng negarana kapere napawekke. Gangkanna de gaga misseng baca Korangnge, makkeda Puang Allah Taala, "Eh, Haji Amala, attamaki naranaka sibawa anakmu." Naudzubillahi min dzalik. Kita lagi sarapan kita anakta. Ya. Yang sekarang berkeliaran luar biasa. Narekko de niala sara, maga nasukkurukenna alena Bapak Suwardi. Luar biasa. Masalah ia mampu membantu semua keluarganya untuk mendapatkan nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, kewajibanna tomatoae, fa idza balaga falyuzawwijuhu. Narekko balligani anakmu, pallakkai narekko makkunrai, pabbaine narekko oroane, narekko engkana puji. Iya. Idza atakum, perlu palturun utama makkunrai. Narekko engka anakta makkunrai, na engkana tuppu-tuppu madeceng addayetta, tardawna dinahu, sicocokni agamana selleng pada selleng, wa khuluqahu, ipojini ampe-ampena, fazawwajuhu, pasialani anakmu. Fa illam, uppanna de najaji pasiala anakmu, hanya karena masalah dui balanca, takun fitnah, iya toma-toma pakkui numpuri dosa massosor. Aulim walau bisyatin. Pesta sebatas kemampuan yang berada pada diri kita. Terjadi, Pak, di Kabupaten Barru, di Mangkoso, engka anak-anak sipuli. Kebetulan ambo'na iya era poroane kattei. Taliweng sipujinna makkeda anak ando'na, "Enae, masirika mutaro." Iya, aga nasengnga tau iya, lele mappangaja nangkakku mappakkutu. Iya, kulo mete tangkekko na, eloka ka letturekko. Makkeda, "Iye, ambo, loka duakku elo magalo." Kadi de na, kala manu balu galukku. Asal baku mabbene, pawani. Gangkanna napodangi ambo'na, makkeda, "Iye, kulo ni pale tomatoammu, lettu'na." Gangkanna nabalu galunna kasi, 20 juta nabaluri galunna. Tapi apa yang terjadi, hadirin yang kami hormati, lettu'i tania ambo'na tarima indo'na. Pa indo'na pede. Iya terus mapparenta kurbola. Gangkanna lettu tauwe utarimani. Iya. Pakai ada pernah bagi. Loka kasi makkutana, paya bangko mana betanga he. Tatarima si maradeceng, alhamdulillah. Loka makkutana, siaga na dibalanca wedding penre. Nakkeda, "Apa tu makkuola?" Nakkeda, "Aja na riola, de na riola. Sapisenna anakku uleng riolo na botting, 50 juta penrekeng. Na 20 juta lina galunna." Tako. Gangkanna, de jadi makkeda lakkainna, ajinna. Aja na mutangi, mutangi menre, sipoji la ponganana, jadi mana menre, aja ni ko mate, iko katampung, indo macam. Ya, tong sala lakkai kasi, igara itu beda pappada, walaupun nalo nyau. Pak, kata macam lakkai dari igara itu beda, la ilaha illallah, tapi dipiri, orang ini gagal tuh nih ya. Umpan-umpan seddi bola na mappakkunrai mapparenta, lenyei khasiatnya kehidupan rumah tangga. Akhirnya tidak jadi kawin. Paimona benena. Iya lapong anak-anak makkunrai, tette dua wennie, nale racung serina ambo'na napadeng. Mati di Kecamatan Balusu, Takkalasi. Akhirnya apa yang terjadi, hadirin yang kami hormati? Penyesalan untuk selama-lamanya. Lapong ambo, mamekko, degaga te nakasi. Akhirnya dimandikan, pura mandi iwalung, pura walung, lo isempajangi. Pura lapong oroane. Iya lettu denre. Nagetta Pak Imam, Pak Imam, aja musempajangi iya makkunraie. Narekko de pura makkawing. Itu tersebar di medsos, salah seorang laki-laki menikahi orang mayatnya. Ipakawing, to mate, ipakawing. Kenapa? Iyana he, parellu idi taita makkokkoe, bettuanna iya kumita di sipoji anakmu, aja genne maneng tu. Degaga napassogi tu menre. Iya, engka pura kupinra, Pak. Sidi mile dipinrekeng. Iya maccarama betul. Iya aja no pulangi, tapi tosogi maneng. Tidak ada persoalan. Ya, iya ko mappakkedera oli walau misalkan. Iya ko to mappabotting, Bu, Pak, aja na adanna bali bolamu engkalinga. Iya ko mappabali bola makkokkoe narekko genne 100, upa ko kase di melo mitaki madeceng. Iya, pa iya tu bali bola narekko ada tu mappabotting dena paja maggele-gele, turu maranang. Tidak topa dia napa mau mappabotting, tak ada ku mati ku berapa ko rede. Akhirnya ko rede dia napa aja mamuja. Mudah-mudahan hadirin yang kami hormati, apa yang saya berikan pada siang hari ini, mari napabarakkai Puang Allah Ta'ala, kita akan bersama-sama mengharapkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan keselamatan bisa terwujud sebagaimana apa yang kita harapkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Na iya sininna pappujie napunna maneng Puang Allah Ta'ala, Puanna sininna alangnge. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Na iya akkamasewe nennia appassalamae kuwetu pappabarakkae. Mase to malebbina iya maneng sininna nabie, nennia to malebbina iya maneng sininna suroe. Iya to malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Puang, ikkeng maneng ate maddarari tongeng-tongeng lokka ri Puang. Tennapodo pataurengngi alebbireng lino ahera, nakenna alebbirenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma, ya Allah. Jadikanlah pertemuan kami pada siang hari ini mendatangkan berkah dan ampunan serta rahmat dari sisi-Mu, ya Allah. Waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Jadikanlah kami semua, ya Allah, setelah meninggalkan tempat ini, senantiasa berada di bawah rahmat-Mu. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, ya Puang. Tennapodo engka ngatta tudang-tudang ri lalenna bola tudangenna sahibul hajah. Simata tapitaiyangngi riasengnge deceng mannennungeng, Puang. Tennapodo kasi tawerengngi awatangeng pappole yamanna sininna anu madecengnge. Wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba, e Puang. Tennapodo kasi tapaggangkani iyawe jae ri watakkaleti, Puang. Tenrilaloki kasi almuang niniri iyamanna sininna anu majae. Waj'al ma'al muqarrabina maqilahu wa sukna. E Puang, tennapodo tapancaji maneng ikkeng maneng engkae hadere. Massumpu lolo, mabbali bola, massikampong, Mallaibine marana siama ama, sisampoyang siri, sisampoyang alam, sisampoyang atepparpiseng. Watakki anakulla muhammati wa baliya, tennapodo Puang taparakka iya renna sinna abala iya mupaturungnge. Wala taj'alna min awwal wa aja lalo tapancaji ke Puang saisa tomatuna, nonno pole monro kaminang mariase'e, dan nonno lao ri onro kaminang mariawaena matuna Puang. Allahumma ighfir lana dzunubana. Eh Puang, tennapodo taddampengeng maneng iya manenna sininna dosa pura ripapole. Dosa baiccu enrengnge dosa battoa. Dosa riakkattaiye enrengnge dosa tenriakkattaiye. Warhamhuma, eh Puang, engka kasi dua to pajajiang engka lisu ri pammaseta Puang. Depa namakkulle wala-wala pappidecenna. Depa namakkulle papoleng manasanna. Engkani tu lisu ri pammaseta Puang. Eh Puang, tennapodo tapalleccu-leccungi iya manenna sininna amala madecenna. Taddampengi iya manenna sininna dosana, tapattamangi ri suruga kita sibali malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warhamhuma kama rabbayana shaghira, eh Puang, engka mupi dua to pajajiakka tuo ri dona iyawe tanae. Natuni kasi atuang, temmakkulleni mappangkaukeng, pada wettunna magala-gala, temmakkada pella, temmakkada kecce. Mabiasa naponriawa ulunna, naponriasa ajena, makkaresa tu paro, eh Puang, tennapodo kasi tapanyameng-nyameng dua to pajajiakka lino ahera, pada tana panyameng-nyameng dua to pajajiakka lettu kamalino, insyaallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ila barakati wal karamati. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, musta'an wa ilaihi tuklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.